Tazı balon saldırısını canlı çekmiştim ama videoda bazı sorunlar olduğu için biraz geriden gelmiş. Tekrardan göstereyim canlı olarak. Önden tazı yaptım tanklaması için. Zeppelin'i kayasıçağın oraya indirdim. Etrafındakileri temizlesin diye. Orada kayasıçarı falan aldık. Bayağı iyi bir temizlik oldu. Tazı balona yukarıdan başladım şu taraftan. Dış taraftan yollarla içeriye girmeye çalıştım binanın olduğu tarafa. Her şey güzel gidiyordu. Savaşın sonunda birazcık kötü şeyler oldu. Burada binayı alamadık dondurmayla. Gördüğünüz gibi canı çok az vardı. Hero'lar devam etti. Tazı'ya buradan başladık. Full köy gördüğünüz gibi her şey full. Her şey güzel gidiyordu artık. Fulleriz demiştik köyü. Ama maalesef öyle olmadı. Savaşın sonunda göreceksiniz ne olduğunu. Böyle bayağı bir geldik askerlerle. Artık köy full dedim herhalde ama unuttuğumuz bir yer vardı. Orası da burası. 99'da kalıyoruz maalesef. Oraya yetişemiyor tazılar. Yetişebilir süre yetmedi. Gördüğünüz gibi. Bu savaş 99'da kaldı. Bir canlı saldırı yapalım. Askerimiz varsa, et varmış. Hemen bir köy bulalım kendimize. Biraz ganimet olsun. Düzgün bir saldırı yapalım sizlerle beraber. O savaşı canlı çekmiştim ama çıkmamış. Evet, güzel ganimeti olan bir köy geldi. Şimdi burayı fulllemek istiyorsak, klan kalesi doluysa onu çıkaracağız. Bina varsa binayı alacağız. Biz binayı alalım ya. Klan kalesini çıkarırız zaten. Tazı yönden tanklaması için atıyorum. Arkasından Zeppelin'e. Niye Tazı'ya atıyorum? Güdümlü varsa Tazı'ya vursun, Zeppelin'e zarar gelmesin diye. Hemen şöyle atıyorum. Görünmezliği. İndirdim oraya. İkinci görünmezlik. Oraya bayağı bir temizleyecekler gördüğünüz gibi. Bayağı işe yarıyor yani. Bir tane görünmezlik var hala elimizde. Şuraya atalım sonuncusunda. Gördüğünüz gibi köyde hiçbir şey kalmadı neredeyse. Ağır savunma namına hiçbir şey yok. Bir tarafı temizledik. Nasıl devam edeceğiz ondan bahsedeyim. Binayı aldığımız takdirde köyü ikiye bölmeye çalışacağız. Şöyle. Kral ve kraliçeyle. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Şuradan da kraliyeti atalım. Kraliçe nereye giderse gitsin. Temizlik olsun. Teslalar çıktı. Onlara ikişer tane balon attık. Yani Euro ve Klan Kalesi neredeyse %50'ye yakın alıyor gördüğünüz gibi. Neyse biz saldırıya başlayalım ufaktan. Kayasçıların olduğu yerden. Kayasçılara bir dondurma atalım. Telefondan gerçekten çok zor ya. Bir sağa bir sola. Ekranı bölüyoruz sürekli. Hemen şuraya bir tane daha hız büyülerini atıyorum. Koruyucu özelliği. Bir dondurma varını da şuraya atalım. Hızı buraya atalım, içeriye girsinler. Şurada hava patlatıcıyı donduruyorum. Zaten köyde hiçbir şey kalmadı. Her şeyi atalım şöyle. Temizlik yapalım. Yani tazı balon kullanabilene güzel gerçekten. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde üçledik. Düzen biraz kötüydü. Merkezi düzen olsa zorlardı bizi. İşte ligde böyle düzenler gelmiyor ki üçleyelim. Adam gibi saldıramıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle çok rahat bir şekilde aldık. Amaç kaleyi almak. Ondan sonra binaya almaya çalışıyoruz. Binanın olduğu yeri. Eğer kale uzaktaysa sadece binayı alıyoruz. Ligi de göstereyim. Hala iki kişi savaşını yapmadı. Hiç iyi gitmiyor, şu an sonuncuyuz. İlk gün bir kişi savaşını yapmadığı için 3. olacağımız yerde 7. olmuştuk. Şu an sonuncuyuz. O ikisi savaş yaparsa yine beraber olacak herhalde. Yüzdeye bakılacak 2 yıldız alırlarsa. Yani şu an iyi gidiyor. Bir tanesi üçlenmiş bizde. Şurası duruyor, hala saldırılmamış. İşaret koymuşlar. Üçlediğimiz köy var mı diye bakıyorum da. Yok, tek tek alanlar var. İşte bu saldırıda böyle tazı balon daha fazla yapacağım. Önce bir köyü fullleyelim dedik. 2 sene ara verdik. İşte 7 ay falan oluyor. 14'e geçtik, toparlamaya çalışıyoruz. Kupayı oynayacağım zaten. 2017'de çıkmışız en son. Bu hesapla pek çıkmadım ama diğer hesabım vardı benim.
Türkiye'de 20. olmuştum herhalde o hesapla da, onu da göstereyim hemen. Neyse sonra gösteririz onu da ya. Say I'm good-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till kingdom come. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me